Aibot sára fañça no tákon sa. Héçe fóti aró Kuran ayat fori summun bummun buli hoiyóre, da Allaye mohór mari diye buli hoiyóre, endilla fañça giriyóre, dase no hoiyó. Tuáñra Kuran ayat foriyóre dase, cíl mohór mari diye Allaye en hoiyóre tuáñra hoi faro de, tuáñrar e fañça zubanottú Kuran ayat udda cúndor no la. Tuáñrar fañça zuban inottú Kuran ayat cúndor no la. Tuáñra koumor borot mazé no solo de manúic. Tuáñrare corom zagat faní no diyére biyaiye de héilla maincór, dase nosolor bútotti. Kiyá? Tuáñra Moge ki goijjé hoi no faro. Moge hondilla musolman haiccé de tuáñra hoi no faro. Hoi faijjó de óile tuáñrar hon zomire dase hoódde tuáñrare, dase, Mogor foti sáñt do, Mogor foti milo, Mogore Arkanor zominottú furai no fariba kiyá hoódde. Allah raza faile hon Mog, duniya iyanor mazé huni giyé tai no faribi, hon Mog, hon no aiba, tákiyum de hoile añí tákiyum de, kiyá añí Allahre dhaki di. Alhamdulillah. Wallahi, tai faribo en uggwá musolman zodi Allah dhakoinna asé de óile, ítalla buli añí duniya no báñgim. Óine? Ó, gairot sára, ummit sára, Allah Rosul no sino de héndilla nosol ókkol zará asó. Tuáñra keéngoríyoré, Mogor foti milo, Mog duniyaittú no furaibo héen táijjo de. Musolmane saile Mog duniyaittú furai de dói. Kuffar solibar de duniyair mazé Mogor zoriya. Kuffarolla Allaye duniyai rakíbo no hoó. Zedún bút manúic asé, zedún bedeni ókkol asé, ítaralla Allah hoódde duniyai no raikkum ítaralla. Ítarattú honó hádis Kuran nái, honó kanun nái, honó kessú nái. Ítara Kuranoré nokol goríyoré soledde. Kurane ikká hoiyé gomman, ítarattú gom lage de yían Kuranoré loiyé Allaré mana foribó de zaga ziyán asé yíanottú ítara cúri diyé. Hétalla hítararé buli duniyai Allah raibó buli no hoó. Éilla hodún dase najayes ókkolor, kuffar ókkolor foti tuáñra najayes boniyoré zodi sáñt dodde óile, tuáñró najayes. Tuáñró saile kuffaror foti sáñt doinna tuáñra cóñço kuffar. Tuáñra cóñço kuffar ókkol, hítarar foti sáñt dodde hétalla. Ene, gaat mazé zodi, ó Rohingya báiyain, zarra barabor zodi gaat mazé kún táke, Islamor din zodi tuáñr bútore zarra barabor táke, húciyar, Allaré baade húnikiyóre, Allar hotá baade húnikiyór hotá, Allar Kuranor dawot baade húnikiyór dawot kobul goríbolla razi no óiyo. Kiyólla, ín bekkúne tuáñre duniyaittú jahannamot félai dibó de. Jonnotor dúa uddá loon no faiba, kúcbu uddá loon no faiba. Ene étalla bóliyore. Te añárar maincóre ki goijjé? Kena gorí yián tui ikká zo. Lombor córot logi, Lombor córot zaiyore beci Mamra elakar mazé ere eggúa Kalamadong en hoiyore mochúr óiye. Ehón óibare ki hoó? Kalamadong en hoó. Mani, kala hoó de asé, añára de musolman. Hé sular Moge añárare kala hoiyore dhakito. Musolmanore ki hoito? Kala en hoito. Toi kala en hoito, kala hoónor motolob ki? Añárare hínsa goróneri. Kala en hoito. Te añára ítarare Mog en hoitam. Ehóno tarare Mog en hoir, ítara añárare Ruáingga en no hoódde kiyólla, Ruáinggar mani sistem ar dilla. Te taráttu añárare kala hoiyore adot ói giyói de. Kala buli hoiyore héçe eggúa mura hoódde, Kalamadong hoódde íba, mani bañillanir mura en hoódde ya. Keén hoódde? Musolman ókkol zaiyore, mura uggúar mazé uçiyore, fuain cuain beggín mura uggúat golai diyé. Murar sairó dahottí jowan ókkol tiyari. Keénde? Murar sairó dahottí jowan ókkol tiyari. Tó uitará yó aiccé, sairó dahottí de asé, Mog ókkol aiccé. Ene Mog ókkol aiyore kúb hámla gorér. Kúb zure sure hámla gorér, lekin Moge dekér de musolman mozbut gorí tíyaiyé, añára ar faribar honó zu nái. Keénde? Musolman mozbut gorí tíyaiyé, añára ar faribar honó zu nái. Ehón buddí asma gorér. Ó, uzu Ruáingga de, to uzu Ruáinggar ham de uzu. Hóde tuáñralla añára loi uggúa boiçók gorí. Hone hoódde? Mog ókkole. Tuáñra loi añára uggúa boiçók gorí, boiçók goríyore añára de asé, duni koum de asé miliyore Arkanor zobinot táki. Mog ókkole háillaga musolmanore haittó de no, Arkanor zobinor mazé sirif Mog baade honó koum no raké haçiyore. E gairot sára Hindu ókkolottí Hindure Hindu ókkolore keéngorí haitté de iín, Hinduye ya asé de, goru fuza Hindu.